Mamaya na after damas na. O after na po kung Sabado. Opo. Okay po. So, pabigay ko. Tapos kami mag-running. O, di ko. Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Dios mabalos po. Please all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. Hearts so filled with sadness, Saint should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every ill, if it be
the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinakban.
Maheherakon asin maugayo na ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo, an si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninungan. Lugod pa man, si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan. Nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin bukay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kang gabos na tawo. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na ustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabos, hinahagad mi, sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Keisha Ann Primavera, ni Cielo Sancho and family, ni Michael Nicole, for all the blessings ni Maria Ana Bolaños and family. Pasasalamat man ni Clarice Lianza asin ni Warren Madrona Malate and family. Espesyal na mga kahagadan for safe travel kan Pacheco family. Espesyal na kahagadan ni Farah Isabel. For justice for Daryl Bea ni Brenda Bea. To pass the green card interview of John Paulo Estilier ni Annalyn S. Estilier. For healing of sick family members ni Tess Bungalon. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Teresita ni Jaime Moratalia and family, ki Crisanto ni Maria Ana Bolaños and family, ki Orlando kan Lorilia family, ki Perseveranda asin Sabino ni Angelica Midel, asin ki Ruben kan Armario family.
Dios maray na hapon po, ngunian Webes sa ikaduwang simana, pakapasko. Magtinindog po sa pagpuon. Lumitan ang kagurangan, tapos na banwaan. Irukyaw sa bilog na kinaman, ang Diyos ang naglalang. Ang Diyos ang naglalang. Sangaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw po nin Webes, kaya kita sarong familia, asin komunidad, nagkakatiripon sa pagtaong onra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Ikaduwang simana na kan pagkabuhay liwat. Magdulog kita sa iyang tabang, pamibi, asin intersesyon para po sa satuyang mga pagangaipo. Siringman pasalamatan niya to an satuyang kagurangnan sa mga biyaya na inako niya to dahil kan pamibi asin intersesyon ni San Judas Tadeo. Ngunyan midbidunta an satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, nagaling magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Mamibi kita. O Diyos na naghimo kan sakripisyo paskwal para sa kaligtasan kan kinhaban, papagkani ko ang mga pagngayo-ngayo kan sa imong banwaan, tanganing mantang si Kristo sa mong puon na padi, namimibi para sa mo, huli kan pagkabaing niya sa mo, kami patawadon, huli kan pagkapantay niya sa imo, kami pawaran sala. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An mga apostoles dinara sa atubang kang sanggunian, asin an poon na padi naghapot. Bakong pinatanidan mi kamo na dai na magtukdo dapit sa ngaran ni Jesus. Alagad, pinano nindo ang Jerusalem, kan sa indong katukdoan, asin buot nindong ipahiling,
na kami an may sala kang sa iyang pagkagadan. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag. Dapat kaming magkuyog sa Diyos, bakong sa mga tao. Si Jesus na sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos nin sa tong mga magurang. Pinagmuraway siya kang toong kamot nin Diyos, ginibong kagurangnan asin kagtubos, tanganing iwara sa Israel ang pagsulsol asin kapatawaran kan mga kasalan. Saksi kami kaini, asin man ang Espiritu Santo na itinao nin Diyos sa mga minakuyog sa iya. Nagkaaranggot sinda sa simbag na ini, asin buot na ipagadan ang mga apostoles. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. Dinadangog ning kagurangnan an inagrangay kan dukha. O umawon ko an kagurangnan sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakunguso. Namiti asin hilnga an pagkamarahayo nin kagurangnan. Paladan ang tawo na nagpapasurog sa iya. Dinadangog ning kagurangnan an inagrangay nin mga dukha. An kagurangnan sinisulutan ang nagigibo nin karatan. Nganing mapara ang giromdom sa indas, digdi sa daga. An matanos minaapod, asin dinadangog nin kagurangnan, iliniligtas sa gabos niyang kahorasaan. Dinadangog ning kagurangnan an inagrangay nin mga dukha. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis, sa iyang ililigtas ang mga nagagabatan. Balakid ang mga kahorasaan nin tawong matanos, alagad sa gabos kaiyan, ililigtas siya nin kagurangnan. Dinadangog ning kagurangnan an inagrangay nin mga dukha. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Sa mga tataramon mo, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus kini Nicodemo, andikan sa itaas urog sa gabos, andikan sa daga, tagadaga, asinan sa iyang tataramon, dapit sa mga bagay sa daga, andikan sa langit, minataong saksikan sa iyang nahiling asinadangog, alaga daing minaako kan sa iyang pagsaksi, an minaako kan sa iyang pagsaksi, nagpapahayag na totoo ang sinasabi ng Diyos. Huli tatataramo ng Diyos ang sinasabi kan sinugo ng Diyos. Daing sukol na itinatao ng Diyos ang Espiritu. Anama namumuot sa aki, asinan gabos na bagay, ipinaniwala sa iya. Ang nagtutubod sa aki, may buhay na daing kasagkoran. Ang daing nagtutubod sa aki, daing nagkakamit kan buhay na iyan. At ngani, titiuson niya ang kaangkutan ng Diyos. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Sarap pong hapot, ngunya na mga panahon, kisay na boses ang sa tuyang dinadangog. Kisay na boses ang sa tuyang pinagkakatiwalaan. Of course, every day we hear a lot of voices. Dakulong kitang nadadangog na mga boses. Sa radyo, sa TV, lalo na sa social media. At sa tuyang palibot, dakul kitang nadadangog na boses.
mga opinion, din man lain-lain na tao, advices coming from people. And most of these voices are actually noise. Remoke, nakakadisturbo, and some are confusing. Nagtataulog din kalibungan sa satuya. Ngata, lalo sa social media, what we hear are fake news and misinformations. Of course, we also hear some consoling voices, comforting voices, lalo kung nakukuatan sa tuyang sa diri sa kadipisilan, asin madangog ta subarkada ta nagsabi sa tuya, okay lang yan, kaya mo yan, just move on, pagod ka na, pero hindi ka susuko. These are consoling voices. And siyempre, dahil naman paghalion na sa palibot ha, nadadangog ta kadakla na beses, ribok. Diba? Maghapon na sounds. Oh, sa likod ko, permi. Naghahapon sana ang music. Video 5, lampas ng alas 10. Pag nag-uli ako sa harong, yan, alas 2 na nagtatapos. Video 5 sa kataid ni. Then maurulian, open pipe pa ang mga motor. Dakulo na ribok ang nadadagog ta sa kinabang. Now today, here comes Jesus. A voice that comes from above. The one who comes from above. Not just another voice. Pakuusan lang ang boses niya, bago na naman na boses, kundi boses na hali mismo sa Ama. And so the gospel tells us, whoever believes in Him, sisay man na magtubod sa iya, magkakaigwanin buhay na daing kasagkoran. Sisay man na magdangog sa iya, sa boses na hali sa itaas, hali sa Ama, magkakaigwa nin buhay na daing kasagkoran. And bako sa na yan simpleng pangako o promises sa to. It starts now. Nagpupuo na asin nangyayari na iningon yan. In other words, namumutan kong mga tugang, pag kita nagtubod kay Kristo, kaipuhan na kita, makanood sosog sa Ebanghelyo, na ipaniwala ang kabos sa iya. To entrust everything to Him. Our life to Him. Daily, concretely, and honestly. So ano ang mga magayon na leksyon na pwede tapong madarangon yan? Hali sa satuyang Ebanghelyo. Number 1, let His Word carry more weight than our fears. Tugutan tanaan sa iyang tataramon, mas maging magabat kaysa anuman na takot asin kapurisawa na igwa kita. When worry speaks louder than faith, choose to hold on to His promise. Ako pag minaabot po ang panahon na day ko naaraman sa kuyang gigibuhon, pagal ng marhay, napupurisaw, you have to make decisions in your life. I usually make this short prayer. Lord, I trust in you. I entrust everything to you. Sige daw po, sabihon ta daw ang parehas na mga tataramon sa iyang ngunyan. Lord, I trust in you. And it will definitely change the direction of our hearts. Second, ang pag-entrust o pagsuko, bako po ibig sabihon kaini, maluya kita. Surrender is not weakness. Day ibig sabihon na sinusuko mo ang gabos sa iya, daog ka na. Ang ibig sabihon po, pag ini-entrust, asin sinusuko mo ang gabos, na bagay sa imo, ang buhay mo sa mahal na Diyos, ibig sabihon kaini, nagtitiwala ka
as nagtutubod ka sa iya. We don't lose ourselves in Christ. Rather, we find true direction in Him. Gari GPS. Ano kaning meaning kang GPS? Global Positioning System. Yeah. When we follow the right signal, we stop getting lost. Oh. Sabihon ta ang GPS, God Positioning System. When we follow His direction, we will never get lost. Dainanggad po kita mawawara sa satuyang buhay. And last point na gusto ko pong i-share sa inyo, ining siring kay ining pagtubod, as in pagtiwala na igwa kita sa mahal na Diyos, lalong-lalo na sa pagdangog ta sa iyang boses na hali sa itaas, kay po handa po, mahiling ini sa satuya mismong pagkabuhay, as in mga desisyon, araw-aldaw. Not only inside the church that will listen to His voice, that will listen to His word. Dapat mahiling ini sa satuyang pagpasensya, sa satuyang kapwa. Lalo mo niyan, mainiton po ang panahon. Kasabay kan pag-init kan panahon, suinit man kan payo. Kaipuhan, igwa kita nin pasensya. Sa paagi kan sa tuyang pagpatawad sa mga tao na dipisilon patawadon dahil kan sa indang inibong maraot sa sato. Sa paagi kan pagiging honesto ta sa satuyang mga dealings with others, sa mga saradit-sadit na bagay. Because that is where faith and trust becomes real. Nagiging totoo ang satuyang pagtubod, nagiging totoo ang pagtiwala ta sa mahal na Diyos. So, namumutan kong mga tugang, ngunyan na aldaw, let us try to entrust to God, to Him, areas and aspects of our life we are still holding on tightly. Mga bagay na pipangaptan ta pa. Plano. Mga takot na igwa kita. Kontrol na gusto tang gibuhon sa satuyang buhay. Let us offer them to the Lord. Let Him lead and give direction to our life. Because the one who comes from above, this voice that comes from above, sees farther than we do, loves deeper than we imagine. And definitely, it will not lead us to emptiness, only to life and happiness. Amen? Sagaran ka na maaki as el Espiritu Santo. Amen.
Magpabibig kamo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas lugod pasirig sa imo ang samong mga pamibi, kay iba kan mga pagdulot nin mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa naikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago, asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugma, ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na virtudes sa sinan mga anggeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kahalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel,
asin kan gabos na klero, siling man girumduma sa imong pagkaherak, an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ngunyan mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa to kagurangnan. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, aray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuyang unya na hiras sa dambang saro, aninakong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, antingo na hali sa langit. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban.
paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang karong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Please kneel. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you.
I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nagandam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo, ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panawaan sa mong mga puso, kan kusog nin nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,234 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,009 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,951 pesos and 55 centavos. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Donation through GCash, 4,800 pesos. From NARS M, 2,000 pesos. WHA Architects, 500 pesos. Jep Tugores, 200 pesos. Asin Eduardo Jr. Brazil, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indugabos, sa mga nagpartisipar ngunyan sa misang alas 5, sa choir, sa live streamer, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, and sa tuya pong mga sakristan. Asin mga sponsors kan sa tuyang misang ngunyan. Salamat po sa Indo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. inukoan payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos, sa tabang, asin mga pamibi kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, ang tabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay, ilikay, sa anuman na mga peligro asin pag-adaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan, itaos sa indo ang kinakaipuhan nindong kusog, kakayahan, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Asin bendisyon ang lugod kamo, kan Diyos na mamumuton asin maherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.